Nā poroʻi nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō, mahana 23 nō tēnuare, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai i tā mātou nei veʻa i ʻō ʻoutou nā, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. I te tiripuna a te hau, ʻua tuatāpapahia te hororaʻa a te taiete Air Tahiti ʻo tei pātoʻi nei i te tauturu a te hau fenua nō te taiete Air Moana, e faʻahoʻi te tiripuna a te hau i tāna faʻaotiraʻa pāpū i te 20 nō tēnuare nei. Muri aʻe te ʻati auahi tupu i Papara inanahi nei, ʻaita i maoro nō te tauturu i te mau ʻutuāfare tei topa i roto i te fifi, te māʻa, te ʻahu, e tē vai atu ra te mau tauturu teie tā te ʻutuāfare i fānaʻo. Mai te ʻōmuaraʻa matahiti, e tupu iho ā te hoʻomāmāraʻa a te mau fatu fare toa mua ra i te moni hoʻo o te oraraʻa i teie mahana, topa roa te ʻimiraʻa faufaʻa a teie mau fatu fare toa i niʻa i te faito hau i te 20%. E tumu parau teie tā tātou e tuatāpapa mai i teie pō. Nā muri i tā tātou manihini, iā Lucie Tifena, pāpaʻi parau rahi o te Aupupu o Tahi. Hōmā, e ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō. Haere roa tātou i te tiripuna a te hau, ʻua tuatāpapahia te hororaʻa tuʻuhia e te taiete Air Tahiti nō te pātoʻi i te mau tauturu fānaʻohia e te taiete Air Moana mai roto mai i te hau fenua. ʻIa numerahia 6 miria farāne te moni fānaʻohia e te taiete Air Moana, e hōroʻa te tiripuna i tāna faʻaotiraʻa i te 27 nō tēnuare, tei mai ra te pūʻohuraʻa Mataihorahi. E haʻamanaʻoraʻa, ʻa toru matahiti teie nei tō te taiete natireva, ʻoia ʻo Air Moana, i te haʻamauraʻa i tāna taiete i te fenua nei. I roto i terā ārea taime, ʻua taupupū te tāpura faufaʻa a te taiete, i fānaʻo ai ʻoia te tauturu a te hau fenua. Nō Air Tahiti, e faʻaotiraʻa tano ʻore te reira, te tumu ia o tāna hororaʻa i mua i te tiripuna. On ne peut pas, de la part d'une administration, d'un pays comme le territoire ici, donner 6 milliards d'aides d'un côté. ʻAita e tano e fāriʻi i te huru tauturu nā te hau fenua, hōroʻa e 6 miria farāne te tahi pae, ʻāreʻa rā i te tahi atu ʻaita hōʻē noa aʻe, e tiʻa ʻia hiʻo maitaʻihia. E taiete teie, e ʻere nā te hau te auraʻa, ʻaita ia e tano e fānaʻo i te mau tauturu a te hau. Tē ani atoʻa nei mātou ʻia hiʻopoʻa maitaʻihia e te tōmite faʻatitoraʻa mātete i teie mau tauturu i hōroʻahia, i te mea ʻaita e tano e ʻōpere noa mai te reira rā te huru i teie mau tauturu. Ei hiʻoraʻa, ʻahani atoʻa vau i fānaʻo teie moni tauturu, e faʻatopa atoʻa ia vau i tāʻu mau tārifa, i tāʻu piha ʻohipa, ʻaita ia e tano. E pae atoʻa rā rēni rarahi tei tāpeʻahia mai e Air Tahiti i roto i teie hororaʻa, te moni tārahu hōroʻahia, te faʻaʻoreraʻa tute fāriʻihia nō nā manureva e toru, e te pārahiraʻa atoʻa te hau fenua i roto i te hōʻē taiete e ʻere nā te hau. ʻĀreʻa rā i te tahi pae, tē haʻapāpū nei te taiete natireva, maoti rātou i topa ai te mau tārifa titeti manureva a Air Tahiti. Fāriʻi atoʻa tātou te manaʻo ē, i roto i te parau nō te tereraʻa manureva e te taeraʻa mai te taiete, ʻua faʻatopahia te mau tārifa titeti manureva i mua i te moni hoʻo o te oraraʻa, te reira te tumu. Tei ʻō te manaʻo, manaʻo tauturu te nūnaʻa. Te faʻaotiraʻa hopeʻa ra nā te mau haʻavā ia te reira e faʻaoti. I mua i teie fifi fārerehia ra e nā taiete e piti, tē tūʻati ra te manaʻo o te tiripuna nō te ʻōpereraʻa te mātete o te tereraʻa manureva i roto ia rāua, mā te hiʻo e haʻapāpū maitaʻi te mau ʻōtiʻa. E hōroʻa te tiripuna a te hau i tāna faʻaotiraʻa hopeʻa i te 27 nō tēnuare. Terā mau haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Rarahau Maha'a Cheong e ʻo Thomas Chabrol. I te pae o te ture, pae tāne hōʻē vahine tei faʻautuʻahia i te tiripuna mai te 1 tae atu i te 5 matahiti fare tāpeʻaraʻa, ʻānoʻi mai te hōʻē utuʻa moni raʻe-roa-hia i te faito 500 mirioni farāne, te tumu ʻua parihia rātou i te poroʻiraʻa e 5 kiro rāʻau taʻero ice, nā te hōʻē ra taʻata Marite i uta mai teie taoʻa, nō te hōʻē hoa tōna i te fenua nei, tei pāpū ʻua tāhunahia teie rāʻau taʻero i roto i te mau haʻuti nā te mau tamariʻi ʻo tei faʻanahohia i roto i te pūtē tauihaʻa. Tumu parau tā ʻoutou e nehenehe e fānaʻo mai i niʻa i tā mātou nei rēni natirara, te NTV News, Thomas Pifa. Hōmā, hoʻi mai na tātou i niʻa i te ʻati auahi tupu i Papara inanahi nei, ʻaita reʻa tauihaʻa i toe mai te ʻutuāfare tei faʻaruru i teie ʻati auahi, teie rā, i teie mahana maoti te tauturu nō roto mai i te ʻoire, te mau faʻaroʻo, nā reira atoʻa te huiraʻatira, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Davidson Bennett. Mai inanahi nei e teie atoʻa hoʻi mahana, tē tae noa mai te mau tauihaʻa hōroʻa. Tē ʻahu ānei, tē maʻa atoʻa hoʻi te faʻatoʻetoʻeraʻa e te umu, te maruraʻi e te tūroʻa, rau te mau ʻohipa i pūpūhia e te nūnaʻa ʻāti ia Tahiti. Hinaʻaro nei vau e haʻamāuruuru i te Atua atoʻa, ʻo tei pāruru mai tōʻu nei ʻutuāfare inanahi, i roto i terā fifi i tupu mai inanahi ra. ʻUa nīnā roa hoʻi te fare i roto i teie ʻati auahi, te mea rā tā teie pāpā e haʻamaitaʻi nei tōna ia ʻutuāfare fētiʻi, ʻaita hōʻē ʻai pēpē, tē horuhoru nei te ʻāʻau i mua i te ʻāʻau hōroʻa o te taʻata Tahiti. Haʻamāuruuru, haʻapoupou maitaʻi i te mau taʻata atoʻa tei haere mai, ʻāfaʻi mai te mau ō atoʻa, tē vai ra te ʻahu. I roto i teie nei fifi, ʻaita te ʻahu tā mātou, ʻua paʻapaʻa pauroa te mau ʻahu, ʻua paʻapaʻa pauroa te mau materia. I teie nei ʻūtau, i roto i teie nei fare, ʻua ʻī te mau tahiraʻa atoʻa, ʻua ʻī te mau ʻahu, ʻua ʻī te māʻa atoʻa, tē hinaʻaro nei haʻamāuruuru maitaʻi ʻoutou, tō ʻoutou haereraʻa mai inanahi ra, e teie mahana atoʻa. Te mau faʻaroʻo, te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Papara, te hau fenua, tei tae roa mai, nō te tautururaʻa ia i teie ʻutuāfare ʻati. Haʻamāuruuru atoʻa vau te mau mono tāvana nō Papara i te ʻāfaʻi mai, i haere atoʻa mai inanahi ra, e teie mahana atoʻa, nō te tauturu, nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa atoʻa, tauturu mai tōʻu nei ʻutuāfare. Te ʻāʻau hōroʻa teie tei hōroʻa i te tiʻaturiraʻa i roto i teie nei ʻutuāfare nō Papara. ʻUtuāfare teie e tītau nei e patu ʻāpī faʻahou ia i tō rātou nei oraraʻa. Fāriu mai na tātou i niʻa i te parau o te tereraʻa faufaʻa, mai tei mātauhia i te ʻōmuaraʻa matahiti, e tupu iho ā te mau hoʻomāmāraʻa nō teie matahiti ra, e tupu te reira mai te 14 nō tēnuare tae atu i te 8 nō fepuare, nō te mau fatu fare toa, tē tiʻaturi nei rātou e ʻāpī mai rātou i niʻa i teie faʻanahoraʻa, inaha hoʻi, topa roa tā rātou ʻimiraʻa i niʻa i te faito, hau i te 20 i niʻa i te hānere, i te tau o te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti, teie mai rā te pūʻohuraʻa Jantino Rua e ʻo Thomas Chabrol. I roto i teie fare hoʻoraʻa ʻahau e te mau taoʻa huru rau, i te 21 nō tēnuare roa rātou e haʻamata ai i te faʻatopa i tā rātou mau tarifa. Te tumu, tei roto noa rātou i te tau nō te taiʻoraʻa i te mau tauihaʻa e toe ra, rāveʻa atoʻa rā te reira nō te faʻaineine maitaʻiraʻa i teie hoʻomāmāraʻa, inaha i te ʻāvaʻe maʻiri, ʻua topa roa te mau hoʻohoʻoraʻa. Hiʻo noa atu vau 20 i niʻa i te hānere, e tae noa atu pēnei aʻe 25. Nō te reira e mātou e iti riʻi tō tātou tarifa, e ʻere mea ʻōhie atoʻa nō tātou atoʻa, nō te mea, mea ʻere taʻata te rave ra te ʻohipa i roto. ʻUa rau te tumu i topa ai te mau hoʻohoʻoraʻa a teie mau fare toa. Te parau iho ā rā nō te poroʻiraʻa i te mau tauihaʻa nā niʻa i te natirara, e peu teie ʻo tei ʻūʻana roa i te fenua nei. ʻAita atu ia e rāveʻa nō te mau taiete i te hoʻopātēraʻa i tā rātou mau tauihaʻa. ʻIa au te papa ture nō te tāpihoʻoraʻa, e hōroʻahia te parau faʻatiʻa i roto i te mau fare toa nō te hoʻopātēraʻa i tā rātou mau taoʻa i roto i teie puʻe tau nō te hoʻomāmāraʻa. E i te mea hoʻi e ʻaita te mau hoʻohoʻoraʻa i tere maitaʻi i te ʻāvaʻe Tītema. I tōʻu manaʻo e fānaʻo te mau hoani i te mau tarifa faʻahiahia mau. Pour le consommateur. Ça serait de Te tautoʻoraʻa nō teie puʻe tau hoʻomāmāraʻa, ʻia iti mai tā mātou mau tauihaʻa e toe ra. ʻA tahi matahiti teie nei tō mātou faʻaitiraʻa i te poroʻiraʻa i te mau taoʻa mai te ara mai. Maoti te reira e tae noa atu i te tahi ā mau hoʻomāmāraʻa faʻatupuhia i te roaraʻa o te matahiti, mea iti tā mātou mau tauihaʻa e toe ra. Diminuer ce stock-là. Nō te hopeʻa matahiti, ʻua tārenahia te piti o te hoʻomāmāraʻa, mai te 23 nō Tetepa, tae atu i te 11 nō ʻAtopa. Terā nō te tuatāpapa i te tumu parau, fāriʻi roa mai tātou tā tātou manihini nō te pō, Lucy Tifna, ʻia ora na te fārereiraʻa. E, ʻia ora na, māuruuru i te fāriʻiraʻa mai iāʻu i roto i teie faʻanahoraʻa. Lucy, te huru rā tāua, hinaʻaro nei au. Haere atu i mua i tō tāua mau tauʻaraʻa parau, hinaʻaro nei au faʻatae hōʻē tāpaʻo aroha. ʻAita tō tāua nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai nei iā tāua, ʻoia parau ra, ʻia ora na tātou teie matahiti ʻāpī. Lucy, tē ʻite mai ra tāua i niʻa i teie mau hōhoʻa, te ʻimiraʻa moni a te mau fatu taiete, teie fifi ra, i te tahi pae, tē fifi atoʻa ra te pūtē a te mau ʻutuāfare, tōna auraʻa i teie mahana, mea māʻiti te mau haʻamāuʻaraʻa a te mau ʻutuāfare, te mea e tano i te oraraʻa. E, ʻia ʻite mai ʻoe, tē veve nei hoʻi ia te taʻata i teie mahana, nō te mea ʻaita atoʻa tā rātou faufaʻa, e noaʻa nei i roto i tā rātou tāviniraʻa i te mau taiete, e navaʻi nei i teie mahana, nā ʻō noa tāua e hiʻo. Teie nei, te roaraʻa teie mau tino, teie mau hoa tō tātou, nehenehe tāua e fārerei tō rātou oraraʻa i te tuhaʻa fare, e fea, ʻutuāfare e ora nei. Nā ʻō ia rātou i Tārani, i te pae ʻau nō te moni tārahu o te fare. Hōʻē noa, nā hea parau nā ia ʻoe, te pae mau tīteti, nō te tereraʻa i te ʻohipa nā niʻa i te mau faurao, terā te hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi, faʻanahohia mai e te hau fenua, e māuruuru i te hau fenua, nō te haʻatoparaʻa i te tīteti, nō te tereraʻa mai te ʻohipa nā niʻa i te mau faurao. E aha te mea e toe faʻahou ra? E aha te mea e toe faʻahou ra? E faʻatopa faʻahouhia te moni nō te māʻa. Faʻatopa te mau faʻatuteraʻa. ʻIa nehenehe terā moni tahua e faʻanahohia ra te 25.000 taʻata rau ʻohipa. E ora rātou, e nehenehe tā rātou e haere e hoʻo, e tāmāʻa, e faʻahaʻatāmāʻa i tō rātou ʻutuāfare. Teie mahana mea fifi. Te ʻōpua ra hoʻi te hau fenua e haʻamaraʻa teie moni tahua, ʻia au hoʻi ia nā 200 o te moni hoʻo o te oraraʻa, mea tano ānei, mea tūʻati ānei? ʻAita, ʻaita te ʻōpuaraʻa tā te hau fenua e haʻamaraʻa i te moni tahua, ʻaita. Tē hinaʻaro nei rātou e tātaʻi. ʻAita te ture ʻohipa, nāna e haʻapāpū nei, mea nāfea te haʻamaraʻaraʻa te moni tahua. Nō te mea ʻia ʻite mai ʻoe, te moni tahua, terā te moni ʻāvaʻe pāpū i roto i te papa ture ʻohipa o tāua fenua nei, teie nei mahana. Nō te mea, mea faufaʻa te moni, mai te peu ē, ʻaita te moni tahua, e nehenehe tā te hōʻē fatu ʻohipa e ʻaufau noa te moni o tāna hinaʻaro i te taʻata rau ʻohipa. Nō reira, mea faufaʻa. Haere mai tāua i niʻa i te fārereiraʻa i tupu inanahi nei, ʻia au hoʻi te poroʻi a te faʻatereraʻa o tei faʻataehia i roto i tō ʻoutou nā rima, teie mahana, e aha tā ʻoe i tāpeʻa mai, mai roto mai teie mau poroʻi? Ā, tāʻu i nehenehe e tāpeʻa mai, nō niʻa hoʻi i te faʻatere hau o te ʻohipa, tē nā ʻō ra tōna reo ē te mau tāpura ʻohipa, e nehenehe ā e ravehia nō te matahiti 2026, ʻoia hoʻi ia, te parau ia faufaʻa roa, nō te haʻapaʻariraʻa i te mau ʻite o te mau taʻata e ʻimi nei i te ʻohipa. Nō te mea, e parau tūʻite hoʻi ia, e haʻapaʻari tō te ʻite e noaʻa ai te ʻohipa, nō te faʻaora atu nā roto i te mau taiete, nō te mea, tē nuʻu atoʻa ra te tau, tē nuʻu atoʻa ra te mau parau tūʻite, mau parau tūʻite, e tītauhia mai nei te mau taʻata e hinaʻaro nei te ʻohipa. ʻUa noaʻa ānei rā ia tātou e pāruru i te ʻohipa nō tā tātou mau tamariʻi, e aha e tiʻa pū mai tō rāpae? ʻAita. Tē parau pāpū atu nei au, ʻua parau mātou i te faʻatere hau o te ʻohipa, e ārai nei te ʻohipa, ʻaita paʻi teie ture e pāruru nei te mau taʻata rau ʻohipa o tō tāua fenua, tē ō noa mai ra te mau taʻata nō rāpae mai, tē rave nei te ʻohipa, tē tiʻa nei te mau taiete, teie nei mahana. Te mau rave ʻohipa, faʻaharuharu ia rātou i roto i tā tātou fare turutaʻa teie mahana, tē tiʻa atoʻa nei ʻoe i niʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa mero nō teie tōmite faʻatere a te fare turutaʻa, e aha atu ra te parau o tā tātou nei ʻāfata pārururaʻa tōtiare, PSG? ʻAita, mea maitaʻi hoʻi ia, nō te mea tē ō noa mai ra te moni i roto, teie nei rā. Rahi te poritita i roto i tā tātou ʻāfata i teie mahana, terā tāʻu e paraparau ra i teie mahana, hinaʻaro nei au e te aniraʻa paʻi te mau taʻata rau ʻohipa, nō te pae ʻau nō te moni retraite. Nō te mea ʻaita e tauiraʻa nō te mau faʻatureraʻa, teie matahiti, ʻaita teie mau faʻanahoraʻa i tuatāpapahia nā mātou. Hōʻē noa tautoʻoraʻa tā mātou tā te mau pupu, e tauhia teie ture, te e parauhia nei e, e, u. Faʻaʻore terā e, e tuʻu mai terā u, te auraʻa mau, hōʻē noa ia, mai te mea 62 matahiti tō ʻoe, e nehenehe ʻoe e haere tātuhaʻa ra, e te taʻa moni e tātarahia. ʻA pā te mau e parau nā hia. Terā te aniraʻa te mau pupu i teie mahana. I manaʻo nei au, e nehenehe, mai te peu ē, e tū te manaʻo, e nehenehe teie faʻanahoraʻa e haʻamau. Te matahiti 2022, faʻaʻite vau ia ʻoe, te mahana i tauhia ai te mau faʻatureraʻa i roto i tā tātou ʻāfata, ʻua numerahia mai e fea haʻamauʻaraʻa, nō te aniraʻa tā mātou tā te mau pupu, 2 miria noa. 22. I manaʻo nei au te mau haʻamauʻaraʻa e tupu nei. Tā tātou e ʻite nei. I manaʻo nei au, teie 2 miria, e nehenehe e tuʻu mai nō te tauturu i te mau taʻata rau ʻohipa, haere ʻoiʻoi tā rātou tātuhaʻa ra. Tiʻaturi tāua, ʻua faʻaroʻohia mai tō ʻoe reo i teie pō, Lucie Tiffeneau. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou mau uiraʻa i teie pō, faʻahaʻamanaʻo atu nei au, ʻo ʻoe te pāpaʻi parau rahi nō te au pupu o Tahi. Māuruuru, Lucie. Hoʻi mai tātou i roto i te parau nō te tereraʻa i te uāhu a te tōmitera teitei, ʻua tiʻa atu te tōmitera teitei Alexandre Rochat, ʻāpeʻehia i te faʻatere hau Jordy Chan, nō te mātaʻitaʻi i te tereraʻa ʻohipa i te uāhu nō Papeʻete, nā niʻa i te pahī tāvere ʻAito Nui. ʻUa faʻaʻohu te mau tiʻa hui mana nā pae tāfenua o te uāhu, teie mai te manaʻo pūʻohu o te tōmitera teitei Alexandre Rochat, uiuihia e Nicolas Pérez, hurihia mai nō tātou e Hoanui Atuahiva. Comme vous le savez, évidemment, le port, c'est le point d'entrée en marchandises, mais pas seulement. Te uāhu, ʻo te tomoraʻa ia o te mau tauihaʻa o te mau rātere i Pōrīnetia farāni nei. Nō reira, mea faufaʻa tei tere. Rāveʻa atoʻa nō te hiroʻa i te mau fifi e nehenehe e fārereihia. E aha atoʻa te mau ʻōpuaraʻa e manaʻohia ra mai te faʻaineineraʻa i te mau uāhu ʻāpī. Haʻamaitaʻi te uāhu nō te mau pahī uta mōrī. Te faʻarahiraʻa i te uāhu o te mau pahī rahi e tae noa atu i te ava. Le sujet de la passe aussi, qui est évidemment un sujet majeur. Moi, j'ai un sujet d'attention que ʻO vau nei tei niʻa vau i te parau o te pārururaʻa, inaha e ʻūputa matara teie i te mau mea atoʻa, mai te mau rāʻau taʻero, e tano ia e ara. On a élaboré un plan de lutte contre le trafic de stupéfiants et le port est évidemment un sujet de préoccupation pour Terā te tahi parau poto hopeʻa nā tātou, e parau teie o tei pūharahia nei i te reni natirara, tē faʻahanahana nei te honu Te Arauʻi i te 198raʻa o tōna matahiti, e honu teie o tei pārahi nei i te peho nō te ʻāua tiare nō Papeari. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i te veʻa nā tātou, roto maʻa taime iti te veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai e Vaimiti Elo, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.